Nimechtlajpaloa, pan ni xiuitl 2015, pan meztli agosto, otikchihkeh pan Archivo General de la Nación, se hueyi tequinechicolistli, itoka totatahuan inintlahtol, nahuatlapohualis tekitl. Otichihkeh ni tekitl ika miak masewalmeh tlen ualahkeh tlen miak altepetl tlen Mexko, huan otichihkeh ika ipalewis hueyi kaltlamachtiloyan Varsovia, Artes Liberales, huan idies kitosneki Zacatlan masewatlamikan tlen Zacatecas, huan ika ni hueyi ipalewis itlapahualis Archivo General de la Nación. San sehko ika masewalmeh tlen tlahtoah náhuatl, otipohkeh miak huehue amatl tlen huajkapatl, huan otizanilohkeh, otitekitihkeh san sehko. Tlen tinejque tichiua ika nechicolistli pan AGN. Onka seki tlanejneuilistli tlen kitoa koyome uan miak masewalme. Achtui. Axkana tiueli titekiuise masewatlatoli pan ohtli, pan escuela, pan toteki. San tocha uaya toteixmatkaua. Ome. Tlamo san secutilise masehualme tlen saniloa náhuatl tlen Guerrero, tlen Michoacán, tlen San Luis, tlen Durango, tlen Oaxaca, tlen Tlaxcala, tlen Veracruz, tlen Puebla, axkana mokomachilise. Eyi. Amatl uan amoxtli tlen kikuilohkeh tototatahua, tokokolhua, tlen huacapatl, yon ueli tipoa, yon techpaleuia. Pan ni nechicolistli tinehke ma kikuamachilika masehualme, nopa eyi tlanejneuilistli axkana melauak. Yeka, pan eyi tonati tlen nechicolistli pan AGN tlen tichihke. Achtui, sese masewali amo keniki kampa ewa, sanilo ika náhuatl tlen icha, uan tinochime timokuamachilihkeh. Ome, tisanilohkeh uan titlachilihkeh seki tlamantli tlen piltlakuiloltzitzi uan tlahtoltekpanalistli tlen náhuatl. Eyi, tipohkeh san sehko eyi amatl tlen yehuaja kikuilohkeh tototatahua, tokokolhua ika náhuatl. Uan tisanilohkeh ika tlen kikuilohkeh uan keniki kikuilohkeh. Kematlanki nechicolistli ika miak pakilistli, timokahkeh para sampa timosansecutilise pan AGN pan ni xiuitl tlen panos. Tlaskamati. Y lo que están haciendo aquí en el Archivo General de la Nación nos parece que es particularmente relevante porque creo que es la primera vez que se organiza un taller de este tipo. Vienen los académicos, vienen los estudiosos, los historiadores, antropólogos, etnólogos, etc. Pero los hablantes del náhuatl, como ustedes lo son, es la primera vez que ocurre. De manera que para nosotros es un hecho muy, muy relevante, muy, muy significativo y confiamos en que esto se repita, que esta sea la primera de una serie de actividades como las que se han organizado en esta ocasión. Y me encantaría verlos a ustedes cuando vean los documentos. Sé que aquí han estado revisando documentos, pero no es lo mismo ver los originales que ver una proyección de un documento, de manera que... Mucho mejor, porque no hemos empezado con ningún documento. Ahora sí vamos a empezar viendo el documento en sí. En vivo. En vivo. Es lo que yo quiero ver. Es ahí donde yo quiero estar presente, porque no es lo mismo que un académico vea esos documentos a que los vean ustedes. ¿verdad? Que son, como decía, quienes pueden captar el sentido más profundo, más, sí, el sentido más profundo de sus documentos, porque comprenden el idioma, ¿verdad? De manera que, pues, los felicito por estar aquí, por ser parte de este ejercicio tan interesante que se ha organizado, y espero que el año que entra esté nuevamente aquí, si no ustedes, otros hablantes del náhuatl, ¿verdad? O ustedes también, y más, ¿verdad? Y más personas. Muchas gracias por su asistencia. Muchas gracias. Pero tlasanilos guayasei masewali, guansei, tlen miek estados, pues quizás se yexi se cualsi nebuliste, tlen kipalewis ika igualan. ¿Verdad? Panitegi tlen kichiwase, san nunca ome tlanauatili. Pani ei tonati. San nunca ome tlanauatili. Achtul. San tisanilos ika náhuatl. Timononotzke náhuatl majeu. Aha, kena. Tlaoka se tlamantli tlen axkan uelis tikitose, ayikana tiuelis tikitose, uelis tikiluise se tlatoli ka axon kualani, amo kualani. Pero tiyejyekose, timochikauilise, kuali para uelis tisanilose san ika náhuatl. Huan ome, axkan timokualanise. La sea cae que sanilos ika tlajtoltzintzi ika ortografía, axkan pehuas timoteuise. Axkan, amo, amo. Y es muy importante porque este tipo de taller se hace por la primera vez aquí, por la primera vez en náhuatl, para los nativohablantes y las personas que hablan náhuatl. Entonces es un momento histórico para todos nosotros. Para mí ha sido un sueño desde muchos años poder hacerlo aquí en la agenda, porque significa mucho. Melawak niyolpaki axkan, pampa nochi tlelikan titequitiske, intequitise, incualica, tlahtoli, tonahuatlahtol, totlatnantzin tlahtoli, nahuatlahtoli, ipan toyolo. Amo sanikan ipan totzon, huanica ipan toyolo. Ipan painon, yahua, yahuaya, onihmakak se amoxtli tuikni Faustina Olco, tlen itoka inon amoxtli yankuik ixtlachiualistli. Ika castellan tlahtoli nikihtoa forjando un nuevo rostro. Inon amoxtli monextis ipan senkuali uan chikuase tonati tlen inin agosto metztli ompa Instituto Nacional de Evaluación de la Educación. Nimechtitlanilis tlahtolmekatl ipan correo uan niyolpahpakis uelis ompa inyaskeh keman monextis inin amoxtli yankuik ixtlachiualistli. Tlami inon amoxtli yankuik ixtlachiualistli ika nikuikatl. Pampa melawak axkan nipaki. Inin cuicatl onitemihki. Este canto lo soñé. Kipia hueles en xiuitl, niquihcuilo. Uan axkan ticuicase nochi, amo mocuehtic, san ictequi ma nochi ximoquetzacan. Tikchihuase se kualtzin tlayehualoli, se kuali xochimecatl, igual tikxochimecatl tikchihuase. Shimon, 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 tlen tlatlajkoitztoque ximotekpanaka. Tikchihuase kualtzin xochicoscatl, kualtzin xochimecatl. Pampa nochi tehuan tikpia xochitl. Ximonechcahuica, ximonechcahuica. Xihualoca, campa iyatoca xikchihuaca se kualtzin tlayehualoli. Kualtzin. Kualtzin. Se ome ei. Axkan nipaki nipaki ne, axkan nipaki nipaki ne, huehka nihuala, xochitl notlahtol, huehka nihuala, xochitl notlahtol. Axkan nipaki nipaki ne, axkan nipaki nipaki ne, xochitl noyolo, axkan hueponi, xochitl noyolo, axkan hueponi. Axkan nipaki nipaki ne, axkan nipaki nipaki ne, nikan nochantzin, kualtzin altepetl, nikan nochantzin, kualtzin altepetl. Axkan nipaki nipaki ne, axkan nipaki nipaki ne, nohuan xihuala, kualtzin noyolo, nohuan xihuala, kualtzin noyolo. Axkan nipaki nipaki ne, axkan nipaki nipaki ne, axkan nipaki nipaki ne, axkan nipaki nipaki ne, axkan nipaki nipaki ne. Otame. Nikan onihuala, tlika ne nikneki niksalos okachi kuali no nahuatlahtol. Ne oniksalo nin tlahtol kuak onikpiaya 21 xiuitl. Huan oniksalo inauak nosihtzi, notahtzi uan nonantzi amo onechititihkeh, tlika yehuan okihtoaya ke yokmo sirve, nin tlahtol yokmo sirve. Nechpakti tlika otechuikakeh tikitakto nonke amame akin okinkihkuilohkeh tokohkolhua uan onikmachili nika wey tlahtol. Uan huehueamoxtli. Nahuatlakameh uan onoihki okse tlakameh tlen Mesoamerica otlahkuiloyayah inaxtomi owalahkeh in kaxtiltekah. Okipiayah nin amoxtli, huehueamoxtli. Yehtzin, uan namantzin tikpiah uelis kaxtolli huehueamoxtli tlen ualah, tlen iuehuecauitl achtohui ualahkeh kaxtiltekah. Uan teipan, pan siglo XVI, mosenkuiliah ni tlakuilolistli. Uan tikpiah tonalpoual amoxtli, uan ilui amoxtli. Tonalpoual, tonalpoualli tlen 260 tonalli, nesi ika pan ni amoxtli itoka Códice Borbónico, naman itztok, naman kah pan Paris. Uan nikan nochi iluimeh tlen mochiuayah Tenochtitlan, pan ni amoxtli itoka primeros memoriales. Uan ni amoxtli namantzi kah Madrid. Nitekitiktok ika tonahuatlahtol. Nechpaktia miek tonahuatlahtol yukatilis, noyuhki tonahuayukatilis ipampa niyolpajpaki ihkuak Onihkak ikuak nitlahto, nitlahtoa tonahuatlahtol. Niknekiskia niksalos itechkopa in kenin molinia toyuhkatilis in inin huehkakauitl. Iwan nikchias niksalos, miak niksalos tonahuatlahtol nikan ninin totekiu. Noihki tikpia tlakalakilis ama. Tlen kijtosneki tlakalakilistli? Impuestos. Tributo. Aha. Huan nikan tikpia, Códice Mendoza 1541 tikpia se kalakilis amochtli tlen mexikaj. Tlen México Tenochtitlan nochi tlen kiseliaya, tlen nochi altepeme. Tilmachtli, tlahuistli, chimalli, etl. Huan se tlahtlanilistli. Keman omochiu nahuatlacuilolli ika pil tlacuilotzin tlen Europa, ika se alfabeto europeo. Keman omochiu? Omochiu kualkan, kualkan. Pampa, nahuatlacuilolli ika pil tlacuilotzin tlen Europa, san seca, san seco, san seca, okichihkeh nahuatlamatinij, nahuatlakaj, nahuatlacuilohkeh, huan teopixkeh, Castilan teopixkeh, pan México Tenochtitlan, huan okse altepeme, pan 1525, 1535 xiuitl. Amo tikmatih keman, san tikmatih pan ni matlaktli xiuitl omochiu. Tlaol kualkan. Ye nahui xiuitl opeu itlautzinco in Huehuetlahtule ompa Santana Tlacotenco. Nehuatl nikchiuas in teatro. Kusa nechpaktia nikan ka. Amo noche nikake inin tlahtule welis san ipa totemachtilis uan amo nochipa tus axan kuali nikake, kuali nikaksikamate uan kuali nikmatiskeh okse tlahtoltin, kenin okse kuali niktenewa, kenin okse kuali nikaksikamat ohtli wehka tlahtol, okse wehka tlakameh, souameh. Uan nikan nesi se huehue amatl ika nahuatl tikitoah ni amatl, ¿cómo decirlo? Es más antiguo, tlen tikmatih. Achtokayotl, achtokayotl. Mochiu pan Morelos, Cuernavaca. Uan techpowilia tlen tlaka powilistli. Censos. Uan inkimatih kampa kah ni amatl? Tlen tikitoa kampa? Pan Polonia. Pan Polonia. Pan Polonia, pan Cracovia, no altepeu itoka Cracovia, uan onka pan se amoxkalli. Neh nikneki mach mapoliwi, porque no tata, no nana, nokniwan, nochtin tlapoah totlahtol, iwan nikneki inwan nimotlapowis, iwan yehwan okachi mamomachtikan, no, iwan ya, san yon nian onkuala. Pero nelahka nipaki porque nochihkeh nian in taller. Neh onkitak itech internet onkuala iwan onechkalakihkeh nikon nipaki. Welis teipan nochi panoseh, inpanoseh uan inkitaseh nochi nitlamantli, kipia se teopatzintli uan kipia se ohtli. Se ohtli, tikmati tlen ohtli pampa kipia ikxi. Nochi tlakuili ika náhuatl? Nochi. Nochi. Kikuilohkeh inmokokolhuan. Ni tlamantli kikuilohkeh inmokokolhuan. Ika náhuatl. 1503. 81. Ese documento lo escribieron sus abuelos. Oninomachtiaya nahuatlahtoli in FES UNAM, Huehcalmecac. Nikan nikpia ome. Notlacuilo. Ah, ¿tikchi? Ajá. Nikchi. Nikchiwa inin amoxtli. Igual nikan matlaquilhuitl, una trecena. Ki pozomatli, malinali, noiki acatl, ocelotl, cuautli, coscacuautli, oli, nochtin teotl. Noiki ilhuitl, iwan semozomatl. Ihuipanisalos, nitpowas, huehue amatl, okihkuilo tokokolwan, nahuatlahtoli, nechpaktia miek nikmatis kemen okihkuilo in tokokolwa, tleka nikneki nitlahtolkuepa in amame. ¿Huehue amame? Huehue amame. Ay, amame. Achto onitekit huehue ame cuicame, cuicaamatl, cuicaamatl que me cantares mexicanos, andares de Tlatelolco, pero tepitzin, amo mía. Nikneki nimatis mier achi kuali técnica ihuipa tlahtolkuepa in huehueamatl. Onka amoxtli tlen yejón investigadores, pero de noche yejón tlen kichiwa, pero yejón investigadores de ama. Tlen ka investigaroka yejón? Santa Juame, xojonka yenkuik amoxtli kuakon. Pero amo xoipa ompa náhuatl. Ayekmo kineki tenkixtiskeh, kitlahtoskeh uan ye miktin tonahualahtol, ye tlantok, ye tzonkistika, ayekmo miek tlakah kitenkixtiah, sa seki tlakah. Ipampa inon totekipachoa ma okowehka, ma amo san niman ye poliwis, ma okokisaloka seki telpokameh, uan axan maski titemachtihtoke, ye se amo miek tlakah asi in akin kineki kisaloskeh inin tlahtoli. Kaxtil tlatlaka o kihkuiloa o kihkuiloa tlen kita. Amo, amo, se notario, se masewali notario. O sea, kokoxke kuetztok, uan saniloa, uan kihtoa, nochi tlen moneki ma kihto, pero kikuiloa se notario, pero no pa notario masewali, axkana se koyotl, se masewali. Amo san kokoxki okatka, okatka nochi yolkauan, nochi iuan, isouatl, isiuatl, iokich, ikoneuan, uan nochi kihtoayaj, itlamanti, itlamanti. Miak kakilistli. Miak tlakameh okichiuak tlamanti, amo san kokoxki, amo san notario. Tlen ne nikneki nikihtos, axan akin kikuiloa se testamento, san kiihkuiloa tlen kita. Uan nin omoihkuilo tlen okitaya uan tlen okimachiliaya. Igual nikan nike nikneki niksalos kachi in totlahtol, nikneki nias ompa nocha nikinititis in tlakokone, nikneki amo mampoliwi nin totlahtol, nin nimaukamiki ompa nocha yepolihtika, nikneki niktemachotis, nikneki nitlahkuilos, amo anwel nitlahkuiloa, nikneki nikmatis kenin motlahkuilos, uan yon igual nikneki nikinitas inamameh kenin motlahkuiliaya. Xikita mococoltzin potlacuilo, neli cualtzi quipia nitlacuiloli. Xikita. Matándoles de hoja. Xicopa. Xicopa. Tonitlahtoua yehua inton nechmachtihkeh nokoltzitzinwan ompa kampa niualeu tohueyiapan Puebla, Xokamatl miak. Ihkuak nehua niksaloh in náhuatl ika ton nitlaixmatik nochi tonechyoualoua yehua ika inmaseualtlahtol iwan satepan nimomachtih in kaxtilankopa. Yehua in nahuatlahtoli, yehua ika niyolpaki. Naxka axkan nikan nivala o timolohkeh iwan nokniwa tikitaskeh se amatl. Se amatl kenin ijtowa tlanin okichihkeh tokokoltzitziwan axkan nikan tikateh. Tlanin nikchiwa neh, neh nitlahtolkopa. Nitlahtolkopa iwan nokniwa tlen amo kimati ika intlahtol. Miakten tokniwa como amo kimati, entonces moneki ke tehwan tikinpolewiskeh ke ya tikpia se tlahtol itoka Castilla, tehwan tikinpolewiah. Y axkan nikan neli miak nipaki, porque miak timosentilihkeh, miak timosentilihkeh nokniwa, miak tiwalahkeh, miak kinpia intlahtol ke tikilwia variante, pero sose idioma náhuatl, sose tlahtoli náhuatl, pero kipia tlatlahkotzi, ke tlatlahkotzi kilwia variante. Xikopa. Okse xikopa. Wow. Mococoltzi tlacuilo. ¿Qué quitaba? Se tlamatli tlen moneki ximatika. Salos. Papa pitlacuilotzitzi nesi tlauel fiero. Nelia. Fiero. Nochipa quema masewalme tlacuiloyaya kitlalwilia miak cuidado huan kichiuayaya nopa pitlacuilotzitzi tlauel cuacualtzi. Kipiayaya miak Achicualli, orgullo. que ni españoles, achicualli. Ajá. Como que ni o tlacuiloyaya masewalme. Miacualtzi. Ah, miacualtzi. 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 Muy bonito la escritura. Esta es en la que está. Me dicen si quieren que la vuelta a otro. Sí, que de que se copa. Maquikopa. Variante. Amantzin tinixamatlapoua sen noxochitlatojli de ikan ken tichiua, ken tikita onmikil ilhuitl nepan tocha, nepan notlal tlahtoka Guerrero. Kuika amahtli iwan kukua ixkanonaka kemanon intexkolikuihka iwan texkolixukalixtli. Kuika texkoltin inkuika ixkalnilnamikika, kuika itlahto tepachtiani, kuika inxukauya. Kanon tinemis, tata, kanon tinemiske, tatahuehuentzin, nana, tata, kanon nemi, aman nuyolo, kuika ixkukuwa, noxtululo kixti xayotl, kanok nemi, kanok nemi. Me acerco para que le diga ya. Techcualica, porque si amo ye amo techcaba nunca. Ne nikma in totlahtol kema ne empatio huan nechpaktia miek nitlahtos inin masewal tlahtol. Onkinos kema melahuak, kema nelia tlen san se tlahtoli, san se tlahtol, san se nahuatlahtol. Sí, kema melauak san se nahuatlahtol. Ueyi tlahtol. Ueyi tlahtol. Uan huehue tlahtol. Nochtin tikahsikamati inin ueyi tlahtol. Huan akin tlahtos, nochi nikan tlahtowa español, huan itich in escuela teilwia tlatiniki itkahsi se tikitl kuali ixmonextili tlahtos inglés. Huan onkilnamikia notlahtol, nahuatl yeh noihki ohko kipia siki tlahtoltzitzin, nesi sekihtowa sayolik, o siki tlahtolmeh sekihtowa chikawak. Huan onyolui, pues yeh monextilihtok intlahtos inglés. Huan nahuatl, neh noihki mati kenih sekihtowa. Huan mas amo mati intlahkuilos, amo mati kenih inkihkuilos, pero neh mati kenih kakisti. Huan nkihto, pues tla monextilihtok intlahtos inglés, noihki mamonextili intlahtos ntlahkuilos huan tlahtos yek no masewaltlahtol. Huan ika non yakin masekihto nin xiwitl onipeu intemos pues kanih kuali nech intlasalos huan axan sa totowah huan ako timoyolwiah tlenon melahka kihtosneki de kanih witz.